defeating every sun. 6:11, Luke 10:19. Jisu Khrista laga naam te scorpion ke morai dia ase. Jisu Khrista laga naam te snake te chabai dia ase. Jisu Khrista laga naam te poison khaile bi eko nohobo. Aji Isor apnar laga khun thaka bacha biswasi khan yate khara ase. Bhuk pyas lagibo nidibi. Isor apnar laga kotha kan khuli kena hunibole dibi. Aji apnar laga das apnar wachan puribole karne yate khara ase. Ami laga jiwan dedicate kuribi. Sorgo lasa apnar pobitro atma shokti mangi kena Jisu Khrista naam te prarthana kuri ase. Amen. Hoibo. Baptism to Jisu Khrista pra likhise. Aji Naga manu khan background te guri check kuri thaka time te Jesus is coming soon. Jisu dui bar prithibit ahi jabo. Te guri check kuri thaka time te, denomination sai thaka time te, denomination church ase reject kuri thaka time te, Baba Jehovah prithibit te ahi jabo. Etu karne aji yate kiman jon Zion Mission Church te Hindu, Muslim, alag denomination kiman jon ahi kena ase. Christian manu khan kan khuli kena hunibo ami khan. Jisu laga kotha tu etia ekjon para puri kena jaile bi, etu puribi tu notun nishina hoi. Jisu nimite gana te purana nokobi koise, wachan te purana nokobi koise. Ki jane? Bishi manu khan to aha sal te enika revival te attend kuribo na nokuribo najane to. Jisu hi jane to. Aji moi etu para this time laga revival, Hope Channel khan para iman dangor revival ani kena bhuk pyas lagi kena khila to moi ini nohobo. Bhuk to ami lagi ase, pyas to ami lagi ase. Kon para Jisu ke kandi kena bisari, tai khan khali hath na jabo. Ami khan laga chairperson para age te purise. Isaiah 55 verse 1 te, kon bhuk lagi ase, ahibi, moi laga samne te dudh ase. Etu dudh tu kini kena khabi, kintu kinibi, poisa laga nohoi, dam nai. Aru ketia etu dudh khabo, etu jaga te wapas nahibo, bhuk nalagibo, shanti pabo. Isor laga morom te kiman bi dangor ase sabo. Prithibi te uncle aunty sob para apuni ke chari dibo. Pastor evangelist para apuni ke chari dibo. Ama baba para apuni ke chari dibo. Prithibi dhon dolop sob to harai jabo. Kintu Jisu Krista laga living word of God to naharabo. Prithibi akash sob harai jabo. Jisu laga bhal kotha harabole wachan te likha nai. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 24, verse 35 mein likha hai. Etu karne aji Isor laga kotha naharabo matlab ki ase? Jani ase na nai? Jisu Krista prithibi te second coming time te kon pra atma te tai ke glorify kuri thake, tai khan naharabo koa hi ase de. Tai khan karne sorgo desh ase koa hi ase de. Norok te jai kena ek din karne norok te jabole nohoi. Yate Hindu, Muslim convert Christian te kura khan, aap log kaan khol ke sun lo aaj raat. Norok, norok matlab ek din jai kena chuli kena moribole nohoi. Ketia bi namora laga norok te jabo. Khushi pra naboibo. Ayako, ayako, ayako. Din rat sati bhai khan nidikhibo. Thousands, thousands, thousands year apuni norok te chulibo koa. Etu ke bhoi pra hi Jisur kam kura khan ase. Etu ke jabole mon nathaka karne church banai ase. Etu ke respect bhoi pra apuna prayer house khuli ase nohoi. Hodai ne sansar te Jisu Krista laga kotha huni thakibole mon ase. Ek din nohole ek din. Hoile bi false ase etu. Etu misa misi laga prophecy ase. Kon Messiah? Ami laga opor te kon raja ase? Ami hi raja ase. Jisu Krista logote tai nature pra tai ke reject kurise. Ketia tai olai kena Galilee alag alag jaga te ponchise, Isor laga miracle kam kura huni kena tai suru hoise. Etu karne aji nijor laga tribe pra apuni ke use nukurile bi apuni ke cholabole karne au sima lutha ase koa. Apuni ke nothaile bi